hai narubai malainya bagai laibo phaiki nobar kore kisa pano viewers rok ani subscriber rok tamo khlai tongbai sabai gadi cari kaham jotonono jotonono sari kaham tei lamsugo ani laibo hani haiti se phaipika nurubai ke khona bagai naisidi nobar bufang kaisa pon loria kisi recipe ma tonglayo asiki tungo tei sanja jora rok pono wati phaike belai ke chakabo hinui tongmani tabusu porjonto wati bo kunu puspata koriko tei haino hai tabuk tisa tuku phiui ma phaipika kam khaiye kisa idok chabai tei laibo tisa phaipika korongpika tei nortamo khlai tongbai kisa sabaidi tei tungmani bo belai khei nobar koroi iljak tamsi ilkhamo sailap koroi tei norokle bahai tongbai khe viewers rok tei chuchonono sarik kaham tei lamsugo ani laibo haino hai sarik jorani laibo teisa korongpika norokbai bahai tong sabai gadi hei anuko khajir bathai nobar koroi charm tongmani ego an sei tukuri rijagoi tamon tokone gadi kaphigi nogo foil oi thiki tukuri rijaka tei jotono kaham de tongbai sabai gadi amso sat tungkhla tei belai belai khe tungkhlai tongo asike tungmani tei video khaibo nobar bo phaiya haino hai ko allogi ni bo phajak allogi pobom naisa ngo nobar da phaina honi nasing tongo kono bupang se loria nobar to phaina dure kotha tei haike no ani viewers rok tei ani subscriber rok no sari kaham ni chibai jotono no khulmo yapharo tei haike no jorao norok belai bo korongoi tongnai tei video kaham rimai ang tongkha update rimai ang tongkha tei haike no laibo sarigo kisa phungo kisa dupor bela kisa kai time khakai live khakai korongoi norokbai sarik sarigo pono malai laibo hinui chengsaui haike pisa tukui musui phaipika ani viewers rok tei subscriber rok bo kisa malai phinai hinui tukui phone charge sijak tongmani charge khulugoi haino hai kisa live bo phaipika naisik kisiko tukui phaimani tei jotono no ani channel lamsugo tei yango naidi nongni owner bwsa achukjak kisi phibai tongo wati phagi chacha hingkite wati phajibo boro mela nongsi siniba dojon badi sara mela sinibai kena borong salacha tu haike mela thanani logi san tongo tei chatungni jora mela rok bo naino muchungya tei mela rogo tabuk kwrang puisa rok kwrwi borok monsuk baso ongkhornai kwrwi
मेला रोग थाङो खुनु लाब करै tungmani belai ke jala tei bufang bo asuk ke loria nobar bo phaiya tei belai ke sori bo tungflai tongo tukui phaipano aram nang yang tokha tei ani viewers rok bahai tongbai subscriber rok ani ukulugo khajari bufang tula bufang yang khajari mo ke thaiya yang ko ukulugo ke thaijak sanai rok keha sabaidi khagi rok harwano nale to mo khlai tongbai sabaiga de tei jora jora o norok ano asuk ke hamjokma rui tongmani bagui tei nongno khulumung yapharo tei haino hai ani live bo kwrwngwi tongnai tei like khaidi tei share khaidi tei subscribe khairidi tei nongni hamjokma nango ang tei belai khei tei nongni support belai khe nango tei ani viewers rok jotono kaham no tongthong hinui ang surio norok bo kaham no tongthong ani viewers rok sal brum brum ani logi haike nai tongmani bagui sarik jorao nobar kwrwi phano nongni bagui ang ma phaio karon ang video khaikese norok bo nanai thingkaisa ani follower bo barinai haike subscribe bo wngnai haike like bo mannai hinui ma phaio karon ang channel no bondo khai tonikhe video daya guri tongkhai wngla khwnui je somoi manfru pono ma phainai ani somoi maingya time hingkakai maiborpu simi ang kisa live rogo phaimangla o somoyo ke kam bisi kwbang jai tobo kom bes phai thangnai maisanan time rogo phano haike pono norok bo malai tabo watui phaikai to motamuti ani stress to tonglakno haike pono je tongsak phai asukang norok bai live o dine dine phai tongnai tebo malai phinai te jotono no ani live o langsungnai tabo bo je kotal nai tongnai rok subscribe khaiyako bungnang khulumo jotono subscribe khairidi tei like khainani tei share khaina ta pugdi viewers rok nongni hamjokma rwkhaise ang nong bai nongni support mankhaise kitsa ke mankhe kaise ani bo channel subscribe barinai tei nongni hamjokma bo mannai moni bisingtwi no nongni hamjokma manthong tei nongno surio norok bo kaham tongthong nongni channel tongkhai norok bo dakti ani theke tebo kaham subscriber manui tei monetizing oi dakti no norok bo wngthong hinui surio ang jotoni bagui nongni je ano naitongnai support khai tongnai rokni tei nobar bo kwrwiba chok sana bo lengo tei norok bai asuk ke kwrwngwi tongmani tei norok ang bai asuk ke kwrwngwi tongmani bagui belai no hambai jotono no tei bwskang marso paide marso wngnai chini election ni vote goni mung sabujani paino tei bisi to kwrwikha o somoyo kai porokai tisa video motamuti kaham rok dai manane program surgram phaiyane tabo khe asuk kunu kwrwikha tabo khe siring moni bagai ang kunu video kaham rok rui maliya tei tabuk no meeting siting jaga bo ongkhorui mali nangliya tabuk suti kitsa bondo ni jaga ang tongkhabla tei ma ongkhori angkhe video bo kaham rui mai ang tongkha yung an logi sokta mungjak tongkha tungjak maya nasiri kisi bo tujak bufang asuk kwbangma tui phaiya hinui tei nobar bo asuk no sipliya tini naidi ano ukulugo bufang tongo kaisa betak phallo riya asuk de nobar kwrwikha tei asuk de nobar rok paibai khena ni wanasugo nobar rok bufuru phaisinai tei nongna tekaisa phungnai naidi o bufang kaisa phallo riya bubar gwnang nongno phunukmani asuk ke je satung nobar phailiya wngkha na tui ni obostha naisiri tei jotono no dakti live o kwrwng phaidi tei ang bai ani live no naitongna bagui support khai tongna bagui jotono no hambai tei haino hai jotono choya karui ani channel and live o kwrwngwi tongdi haike no nongni hamjokma tei nongni support twrwk khai manthong haike no tei nongno para kheto kisa guri phunuk rwano tabo ongkhor sinai chwng bo kaisa jaga tongliya
Ketapara tui keran utpan kerei tei ang bonor bai laibo kereng yang berai nongo tamo kaham khaike phunugiman haino chai thugui tongo tei jotono hari kaham hite ani laibo jengse nai tongnai rongo belai ke hambai tei jotono ani laibo lamsugo tei kino sal burum tal burum जों बेरायथाव दाबो खेत खेला kahani kahani haikeno berai video bo kisa tisai tongka live o tei nok mangkhana anlok ko an pidi kini tonga nokologi atung botong setung kha takle bosani kuma hapla bo mayekho watui bo kerei asike watui bo kerei tongkha moni bagai kuma hapla bo mayang tongkha tei kuma hapla bo bufur ma pet kino kuma hapla kana mo tumphana peria per kha ke sakhngo tei ani laibo jotono lamsugo haino hai daki jotono naidi tei like share kanya subscribe kanya tapok baidi kino jora logoi nai tong baidi tei selo ne yang hanu berai phana video khai naroba jotono no haino hai hari kaham waham bo kaise paloria amung baikha sai kilap kerikha asike jabu no barok kerikha na no barok pai baikha hikaino kete berai like tong kaise jaga antena runani sela jaga tei satung maise market tugu tong khabu bo tei kheta bo borok kurai no chicken rok support khai tong ni tek nai tong mani bagai belai ke hambai jotono no ani channel no chicken support khai lamsugi tong mani tei nai tong mani bagai hai sorry जों tabuk nong khajuri buthai phungai tenawa thaijak sabta tara mo tung khadi khagi rahormaya watui bo phailia kheto pora sak hakri tui bo gurei राजपाल हाजे tome tui haji banglo tui haji tome tubri bas mang nin turi basur ay
Hanya hai cara mas harti aku agin cara saya kemudian kami aja hei kok khajri buta ya sopai kya nurman thna iko khajri sab sana ni और खताकलाई थालिया Dapat nelihat bukan batok itu. तो hello Saya sih kalau thang lati lawan besok kaza. bom chara buse helix babs member hoje Ini ada semua ternyata nak kamera. watermelon pun melon जो फल Kamera sama ini. अनि viewers rock hanyo hai live soya kari nai tong rock e hanyo hai to tono no ram sugu ani live ei nobar ku bukurai aske na nobar phaya ei te bisi tonglia live bo no ko thang pai nyai oro nobar no bukurai leg selama sisa kina ani live no muthang digi thang kinai te 5 minute pore ang phaitung hanyo hai live to tono nai tong badi soya kari